Helo a croeso nôl i Minecraft Cymraeg. So dwi wedi bod yn mynd mewn ogof. So dwi am mynd i'r ochr arall. So dwi am mynd trwy fyma. Ffindio carreg goch. Yes. So gael carreg goch. Dim byd yma. Ia, nes I ffindio ravine hefyd. Sef twll hir yn y llawr. Dim byd arall yma rili. Dim mynd lawr fyma. Na, dwi wedi bod ffordd na. Beth lawr fyma? Diamonds! Dwi'n mynd ato nhw. Dim byd o dan nhw. Nes i bod yn ddim disgyn lava. Yes. Mae yna mwy. Pam di wedi torri'r bloc yma? Yes! Na, dwi'n meddwl. Ac os da chi meddwl bod nes I roi hyn fyma, nes I ddim. Sbiwch, nes I mynd â creative, a wedyn dar survival. So, creadigol ac yn modd yma. So, dwi heb di roi hyn yma. Diamonds. Yes! 7. Ag di efo dillad lletyr. Na, jyst gwych chi sut ti'n neud hynna. Ag dwi wedi bod lawr yma am cwytir. Dwi wedi gael haearn. 38. Na danos chi sy'n edrych fel. A da chi'n mond gallu torri fo efo caib carreg. Diamond. 8 diamond. So dwi am cario mlaen mynd. A dwi'n meddwl swn I mynd o yma wan, achos di efo'r diamond. So dwi angen ffeindio lle fi allan. Dwi angen ffeindio ffordd allan. Na. Haearn. So, dwi'n methu twtio hwn. Waw. Sna mwy o diamond yma. Oops. Dwi'n gwybod be fyswn I yn gallu neud. Just I gael gwarad o fo I gyd. Gwneud ffordd nice. Roed o lawr. A cwcio yr haearn. So, dwi am disgwyl I hwnna llosgi. A dwi am wedyn a gallu cwcio fel yma. Mae'na bar o haearn yn dod. A dwi wedi gael cyflwyniad newydd. So, dwi'n mynd ar cyflwyniadau. So, dyna'n nes bwa 7. Neu llawer mwy o stwff hefyd. Diamwntiaid. Yes. So, fes ni'n dweud. Hwn bron o gorffan. So, dwi am casglu hwn. Ac na dysgu chi sut I neud bwced. Fel yma. Na dwi'n neud bwced. Dwi angen ffeindio dŵr. Dwi'n gael mwy o crynion. Rhaid o lawr. Dŵr. Dim disgyn lava. Iawn.
Hwn am gael gwarad ar lafa I gyd. Dwi'n mynd I fynd lawr rwan. Os does na ddim diamwntiaid yma, o na. Ond ma' na carreg goch. So, achos dyna'r goll, ella na I mynd ar creadigol I mynd yn ôl. Dwi'm yn gwybod. Dwi'n meddwl na hynna fysa'r peth gorau I wneud, gofir. So, dach chi'n gallu mynd ar cy hefyd. Dach chi'n mynd ar creadigol. So, dwi jyst am hedfan ôl I fyny. Ac dwi am wneud stwff diamwnt. Chyba ti ni? Okay. So, dwi'n ond efo tua 3 munud ar ôl o hwn. So, dwi'n mynd I ti ni. Dwi am wneud o na caib diamwnt ac 1 cleddyf diamwnt ac just I gorffan o na. So, gorffan o. Fi am wneud bwyell. So, fes ni'n dweud myna'n digon am heddiw a diolch am gwylio. Na gwelwch chi eto. Pennod 5.